Bibhinno issue bo salai phano abono main tai election rok tai village committee rok election tamo wngliya. Jotono lamsogo ani Kokborok Dal Bidal News o. Sir Bijoy Rangkhol Delhi ni phaiwi tamo tamo kok salai phano sai khwna rikha, khwnai naidi kisa. Venue ba je jaga khlai mano, kintu chini samani topic se je implementation of tripartite accord, je direct funding beparo obo kwbangma sayawi abono bahai khlainai, abo dakti khlaimani chanai, arono chwng concentrate khlaikha. Bibhinno issue bo salai phano abono main tai election rok tai village committee rok election tamo wngliya. High Court rok wngnani kok. Sir Paritosh Debbarma kaham kaham kok sai khwna rikha, Delhi o tamo tamo wngmani kokno sai khwna rikha, kisa khwnai naidi bayaksong. Thik chukti tongmani je chini Tiprasa Accord no twi laiwi. Abono twi laiwi miya kaham no discussion wng laikha chini Bubagra tei chini BK Rangkhol tei chini CM tongo phaikha. Hinphano aro kok salaima bisingtwi je tripakhi chukti tongmani. A jaga o je 125th amendment rokno twi laiwi. Hwnkhe tei chini je Tiprasa Accord o je khopjak tongmani, tabuk bo chwng kwbangma no nugo je chwng nai naikha hwnkhe o jaga o teibo abono karwi bo teibo kwbangma kok salaikha, kwbangma kok salai thani o tongo je chini a jaga o land power rokno twi lai bo hai khe khlaijaknai, aboni pore seat bwskangni jora rogo je Bidhan Sabha 25ta seat rok khlainani aborokni bagwi bo uansuk laikha. Ar aboni bagwi a jaga o tei kaisa tabuk je borok to agreement sign khlaikha, agreement sign khlaimani logi o implement to tak phano khlaiya kho. Implement khlaiya hinphano kwbangma jorao chwng nugo je kok salaimani thakka mane borokni halok thagwi thango. Hai diba? Jekuno nok nukhungo bahaino khoroksa bai khoroksa kok salailiya mane bongni bisingo tai kwrwngmung kwrwi kha. Borokni bisingo tai hamjaklaimung kwrwi kha ba bongni bisingo tai kwthalaimungni kok mungsa kwrwi kha. Hwnkhe phiyaba tini o jaga o nukjakmani hwnkha khe bwskangni tal rogo bahaino chini bubagrano teisa kok lamni bagwi teisa nihin phijak. Hwnkhe chwng motamuti green signal no manwi tongo, je bubagrani bisingtwi je chini aroni land power rokno twi laiwi, je chini direct funding rokni kok rokno twi laiwi, je chini Tiprasa Accord ni bisingo je khopjakmani. Ek kothai je Greater Tipraland ni a jagani to chwng nongkhorwi phaiya kuno. Greater Tipraland ni